Nipi kal siangtho hun sung siangtho kigin ni, Lungdamna Lai Siangtho. Matthew gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 28, a neu 1 pan 10 ciang. Sabbath ni khat, nipi kal ni masa pen ni, phalvak tungin Mary Magdalene le a dang Mary-te han hawh dingin a pai uh hi. Tua ciangin thakhat thu-in zin nakpi-in a ling hi. Bang hang hiam cih leh Topa vantungmi khat in vantung panin hong kumsuk a, tua han kongvang hukna suangtumpi likkhia-in a tungah a tu hi. Ama maitang khuaphelep tawh kibang a, a puante zong vuk bangin a pak hi. Hancingte in amah kihta mahmahin ling uh a, misi tawh a kibang uh hi. Ahang in vantungmi in numeite kiangah, "Lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Amah hih lai-ah om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh a gensa mah bangin amah thokik zo hi. Hong pai unla, a kisialna mun hong en un. Tua khit ciangin pai mengmeng unla, sihna pan thokik a, note mai Galilee gamah a pai hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi," ci-in a nungzuite kiangah va gen un. Hih in note adingin lungdam thu ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin numeite lau le nuam mahmah thuahin han panin a nungzuite kiangah tua thu ko dingin manlangtakin a tai uh hi. Jesu in amaute thakhatin na dawntuah a, "Note na cidam ta un," ci-in a hopih hi. Tua ciangin amaute in Jesu kiangah hong pai uh a, a khe kawi-in a bia uh hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, "Lau kei un, pai unla, ka sanggamte Galilee ah a pai dingin va gen un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.